Ja, habe die Ehre, Leit. Es geht weiter bei Machinarium. So, mir san nämlich zuletzt bei der Dame mit dem Regenschirm steh geblieben. So, wir haben zuletzt den Kran aktiviert. Und der scheint magnetisch zu sei. Kenne mir denn des Ding do net verschieben? Mir kennen uns do schieben und von der annern Seite? Ach so, des geht aa. Gut. Dann probieren mer's mal, dass mer's do umschieben kennen. Ja, weiter. Okay, des geht. Jetzt werd er wahrscheinlich den oberen Container ja, loswerden. Ja, der is weg grad. Und jetzt kannt ma normal des Ding wieder umschieben. Und kannten dann do uffekraxeln. Denn do war a Leiter oben, hab ich gesehen. Genau, do kann ma dann jetzt uffekraxeln. Und dann mal schauen, was do oben drin is. Vielleicht gibt's do irgendwas, womit ma dann ja irgendwie do umkommen. Denn wir wollen ja den... Halt mal, Moment mal. Ja, des war jetzt nix so, wie wir gemeint haben. Ja, gut. Also, nochmal von vorne. Wir wollen des Ding natürlich in die andere Richtung schieben. So, also als Strafe schiebst du's wieder in die andere Richtung, weil wir do ummi wollten. Denn wir wollten doch do uffesteigen. So, gut, also nochmal. Do wollten wir um. Und dann wollten wir do uffesteigen. So, jetzt. Nochmal. Und vielleicht dann do uffi. Des haut hin. Ja, jetzt san wir oben in der, ja, Kanzel. Ach so, was haben wir do jetzt wieder? Ach, wir kennen des Ding do steuern. Wo is denn dieser Ölkanne? Okay. Was kennen wir do machen? Dran kennen mer's. Okay, keine Ahnung, was wir do machen müssen. Jetzt werden mer's weiter dran. Ach, des kann do ummifahren. Des wartet so auf 12 Uhr. Jetzt werden mer's auf 4 Uhr dran. Mag er net, oder wie? Halt. Okay, jetzt fahrt er widder da umme. Jetzt fahrt er da umme. Un wie fahrt er widder zurück? Ach so. Gut. Ja, gut, ich weiß jetzt net, was mer da mache müssen. Vielleicht müssen mer irgendwie da umfahre. Un kenne mit dem Öl da irgendwas anstelle. Allerdings hab ich noch kei Ahnung, wie mer das Ding da umkriegen. Ah ja, das geht. Aber es, glaub ich, bringt uns mehr, wenn mer's da drüben haben. Aber da mag er noch net umme. So, in die Mitte mag er. Ach so, jetzt geht's da umme. Un jetzt kann das vielleicht hiehauen. Un passiert irgendwas? Ach, der schlägt es auf. Kenne mer denn jetzt owasteigen? Un das Ding vielleicht abschießen? Also mit unserer Pistole. Ach so, da müssen mer schnell sei. Oder? Na, da is er schon widder. So, jetzt aber flott. Ja, den Metallköter haben mer jetzt. Un den bringen mer jetzt einmal der Frau mit Regenschirm. Weil mer dann von der den Regenschirm erhalten un dann werden mer wahrscheinlich vielleicht dahinter gehen kenne. Tät ich jetzt einfach mal so sagen. Halt, was is? Die Knarre wirft zwickert. Okay, dafür haben mer einen Regenschirm. Un damit kenne mer jetzt da hinter gehen. Un wir gehen da hinten über die Brücke in den nächsten Abschnitt, tät ich sagen. Hoppala, das war der Regenschirm. Un den sind mer schon widder los. So. Also zurück kenne mer auf jeden Fall nimmer. So, jetzt is natürlich die Frage, ob's da hinten hiegeht. Geht's da hinten weiter? Net. Das heißt, wir müssen da uff. Un kemmen dann ja, auf so eine Art Marktplatz oder was es is. Un da haben mer Musikanten. So, schauen mer uns einmal da um. Mag er net. Gut, dann schauen mer mal da eine. Un da haben mer eine Art, ja, Lokal. Gut, des dürfen mer net. Also, wir kriegen Öl, wenn mer Geld haben. Der kriegt des gar net mit, dass wir da sind. Ach, wir müssen gegen den spielen. In einer Reihe. Okay. Ja. Es is natürlich die Frage, wie wir da a Reih hiekriegen. Müssen wir da komplett um? Ich glaub, dass der uns in den Arsch tritt. Ach so, fünf in einer Reih. Ich hab gemeint, die ganze Reih, aber ja, also des wissen mer jetzt. Fünf in einer Reih müssen mer hiekriegen. So, es is natürlich die Frage, wir müssen auch fünf in einer Reih zusammenkriegen. Und die meiste Zeit haben wir grad verteidigen. Okay, des hat er natürlich schon wieder gecheckt, was wir da treiben. Da hat er jetzt vier, gut, des bringt nix, eh. Ja, jetzt müssen mer da irgendwie fünf zusammenkriegen. Jetzt hat er alle zwei kaputt gemacht. Ich glaub, des wird auf jeden Fall was Längers. Denn so einfach is es net, wie's ausschaut. Ja. Also, Leit, könnt ihr euch schon mal was drauf einstellen. Des dauert jetzt, bis ich des etwas ausgeknobelt hab und irgendwie a Taktik hab. So, machen mer mal so. Tja, wie machen mer des am besten? So, jetzt wenn ich da hier sitz. Hat er gewunna. So, also nochmal. Ja, der unterbindet das immer relativ schnell. So dass wir überhaupt keine Chance haben, dass wir mal fünf zusammenkriegen. Jetzt hätt mer's fast gehabt. Jetzt haben wir dafür wieder verloren. Jetzt hat er nämlich wieder fünf. Ja, jetzt probieren wir's noch einmal und dann versuch ich's einfach offline und knobel mir das aus, weil sonst wird das eine relativ lange Aufnahme, weil das kann sich noch um einiges dahinziehen. So, pass auf. Jetzt wenn mer. Nein, das haut nicht hin. Jetzt müssen wir da her. Und er hat wieder gewonnen. Na, hat er noch nicht. Jetzt hat er's nämlich übersehen. Tja, jetzt machen wir das vielleicht so. Ja, ihr seht schon, das ist nicht ganz so leicht. Denn der unterbindet das immer. Ich weiß nicht, ob's irgendeinen Trick gibt, dass man irgendwie ausschmieren kann. Tja, jetzt machen wir mal, wie machen wir denn das jetzt? Ja, ich glaub, ich mach jetzt mal Pause und knobel mir das offline aus.